Omanye iga, onye kwanyorete 380 KCPE, bono genda ango disapprove baria bamageti oka imagine ng'a bamageti inse, oba disapprove ase ogokora form four, onyore grade A, eki naki ndago advise. Lakini momanye iga, gotwara marks amake does not mean ng'a ouete. Buna bono iga ntobwate 100% transition, kera omwana nkoenda are high school, igo onye kwanyorire amarks amake, Gochia more koumerana noria onyorete amarks amanene. Bono rende tokomo disapprove ase ogokora better than enchera eria gwa akorete agakobua KCPE, ochia komobua ase KCSE. Eyio nere ndabatebie, naende ekende gia gatato, ekero kwanyorete tonyoreti amarks aria gwatagete, nabo oratakoirore, ochie konyanyora aria gwatagete. Gokonyora ng'a tokoirora, gokonyora tokogenderera with 100% transition, rero ntobwate TVET courses. Nabo okominyoka iga aria village polytechnic, oikaranse oo still nabo ogoakwaya skills chigocha kogokonya in future. Just like omwana oria ogenda achie kogenda university nere nabo agocha konyora skills naye chigocha komokonya ekero agocha gokina emiaka ere bosio. Igo igo tora toragwa. Iga option ya okoirora nero. Option ya okoirora nero. Alright, because nere ndoche abange bagocha banyara koba bakoira nonya na omoibori ekero ararire nonya tabwati ebitongoro buya iga akarora ng'a tiga arairora erinde enyare koba ngonya koebanga. Lakini also egento gia okoobserve prof, omwana omotang'ani buna emiaka yaetire ang'e gocha amarks aria akonyora abere koba gakonya koirana inse, timaeti namatemo agendererete gokong'a gose egento keria mokoroka standardization. Tiga ngotebie iga, toko expect performance ebe uniform korwa emiaka eyio ene emegima, goika tonyore variation. The standard enchera exam kiabete set in 2018 is not the same standard ekiabete set in 2022, I mean 2021. Okay. Igo, koba gotwara marks amakaki kobua aria 2018, Etimineti ng'a igo exam quality of exam kiarenge inse, no. Igo emineti ng'a perhaps the abana baria bakorete amatemu, ekewango nakio eki ba- ba- baisane I mean baikerete, nkiare gocha goetania abwo. There's no there's no there's no harm about it. Standardization, iga ere uniform, teri gochenjia. Okay. Alright. Also, egento ase omogusia abeire koba gakorigerania na obwango, Amatemo rero agokorwa naende anyare koba gakomakigwa omwaziri bwe chisemi Professor George Magoha nigo ateba ng'a noo bono KCSE yachakire komakigwa omotienyi otoraera amachibo ngosoka are. Ande ake nki eke obobisi nki eke giakorekanire ase wizara ye chisemi? Namba eyemo, technology nko improve ere. Engaki twakorete amatemwa a CPE, otware koganya korwa November mpaka January. Alright. December 26, 28 iga, twanyora amatokeo. Eria yange manual. Bono imagine abanto komark manual, omanyete ng'a abwo egasi. Bono technology yachire, ekwende those multiple choices, chikomakiwa in one second goetera emachine. Onye ne essays and chia Kiswahili na English, bono rende bono abanto babuchire kobua emiaka ya magega. Alright. Bono naende bare qualified, ase okomaki bakomaki within a very short time bakore. Inche nagoteba ng'a komaki ase obwango ekabira eria, first of all okoreduce anxiety gochia ase abana, na abaibori. Bono okumeti ng'a indi kaa amatemo agosoka. Namba ibere, Abana mbarochi komenya isiko buna batwakamenyire emiaka ya magega. Bono okonyora ase obwanga, amatoke achakire, mwachakire gopanga naki omwana akogenda esukuru. Alright. Namba isato, moibori tarochi komisuse chibesa ekiagera namanyete ng'aki bwango iga omwana akogenda are esukuru. Igo toigwete rende ng'a ogotoke amatoke ekero agotokea ekabira eye ase obwango mbuya. Alright. Totere na tosuke ase totere na ase amatemo ekerasi kia gatano na gatato KCPE, KCSE. Eyanyarete koba gekoera still nabo omwaziri bwe chisemi Professor George Magoha ogoteba ng'a bikore bibong'ainereria mbiare nkonto konyete totorere amachibu naki akonyara koba kagosoka, lakini ebikore mbiabete reported, for example ye chibicha chia amatemo gotarigwa ase emetandao nere aka admit ng'a mono iga are gosoka chinsa chiria amatemo arusigwe ase econtainer, monto bwaka chibicha ochaka gotomera aborokigwa nabo nkwarora ase chitelegram groups, chiwhatsapp groups, chikorekana ase amasakara y'amatemo are konyara koba kagotara. Ekorokia ng'a bado. Ntokonyara gosieka kabisa ebikore bia obong'ainereria ase amatemo. Yaya, Mm. ebiasiegetwe. Mhm. Ngaki omowaziri Matiang'i arenge oo, ebinto ebi mbiasiegetwe goetera ama- amagoa, Mm. ekero ng'a arenge neke. To Mm. date, Mhm. buna Magoha atebete, Magoha nere ewaziri, Mm. nere obwate the insight information, Mm. naende obakanire ng'a boiberi mbwarenge. Mm. Nki keragera aye obelieve ng'a oboiberi mbwarenge? Ogotebiri ng'a, Mm. ekero amatemu arure econtainer, nari some funny characters bakogenda bachia korusia ekaratasi bamanya goaka. Mm. In any case, chidageka echio oroche nkoibera ki omwana agochia koibera. Mm. Ekiagera, kwatomeirwe ekaratasi kore eclass, nki ogochia gokorera ekaratasi ase nonyebwate tayari, Mm. nki ogochia gokorera oroche. Igo tiga to believe egento Magoha akwanire, Mm. nabwate more information gotobua isiko igaa. But risakara buna Naende eria egento second paper nabo nabo naende bado bakoibera. eria Because sec okonyora eria batomirwe. second paper, Eh. I think naki nchachete ekari eka devise a method. Mm. Buna okonyegeria ekaratasi eria iga, it's already known Okay. in the neck. Gokonyora bateneine isiko, bagokoboria ng'a ntange ekaratasi eye kwarusia. Alright. Igo naki gekoera I think magoa agoteba ng'aki, ntokoborwa banto banga buna abwo. Mm. Lakini aba bono nigo bakong'aina abanto, Mm. na intwe tware gosaba abanto baito, baria bo mwanchete chispe chisemi, mobasa gwancha binto buna enga buna ebi bisoe gosoa ase more, ng'a korwa chibesa. Mm. Because okwo noko waste time chia omwana. Mm. Rigereria gwamotomeire ekaratasi, egasi kware gokora emiaka eye yonsi ene, riria inche nkwa agree with Magoha ng'a oboibori mbwarenge ande, Mm. kare, omware konyora mpaka omong'ina okoonia chinyeni, abwate amakaratasi, Mm. eh agochi gokorwa gose emambia. Mhm. Eri mago eri matiang'i agocha gokana ebinto buna binga buna biria. Mm. Okaete konyora yaikire ya yaetanie eko covid 19 pandemic. Mhm. Bono naende nki torakwane ng'a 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 oboibori bwachire, mboiyo. Mm. I think the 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 security the security is very tight. Mm. Eproblem neri ng'a banto banga buna abwo mbana kobora, bakoba tempted by the evil spirit, basoa gokora ebinto bitaiyo. Lakini in the Kisii county I want to thank God ekiagera we didn't hear anything like that. Alright. Iga amatemo mbuya akorwa so Amatemo far. mbuya akorwa, Eh. thank God for that. Alright. Sawa sawa. Andake abana abakorete amatemo ekerasi kia gatano na gatato KCPE bono amachibu anyare koba kagosoka egetambo kero gekobwatia na ogosoa ase form one. Eh, tayari naroche omwaziri bwe chisemi Professor George Magoha kagoteba buna bono for example abaorokia baria banyorete amarks chiminya na goetani guarantee teiyo ng'a nachi konyora ribaga ase amabaga aria karibu emerongo chiribu emerongo etato aro ase national schools, ecriteria nkero kerache gotumekwa, nabo na abana baria banyorete 300 nabanyoro nabarobwo banyora ribaga no ase enational school especially from marginalized areas. Timaeti still oyo na omochando ogocha obo na okororera nabo ekiombe kia abalimu gose abanyene chisukuru chia abanyene tayari barure warning bagoteba ng'a aya naki ng'a abana baito banyorire ribaga ase babwenerete konyora koba bakonyora. I don't know criteria ki egocha gotumekwa? Tindochie difference Mm. gati ye criteria kegotumeka bono na ecriteria konya kegotumeka. Mm. Engaki yaito for example, achi the few national schools tware konyora, Mm. abana baria banyorire amarks amange, onye mwarenge gose ikomi mobwate division one, korwa esukuru eyemo, Mm. mokoirwa enational school bwensi, the same national school. Mm. Nabo mokoirwa eyemo ere oyonde oirwe ase ande, nonye mwachorete the same school. Alright. Egento ekio ntindochi ng'a eformula eyio nechencheti, lakini rende omowaziri natebete ng'a eformula iga ere very clear, abana baria babwate amarks amange bakobekwa amo, 400 and above, epool, babe selected to national schools in various parts of the country. Mm. Momanyete national school numbers nchiakinete. Mm. Bono rende we don't have worries about them. Number two, egento nkere ng'a affirmative action. Mm. Eyio it has always act, I mean worked. Ng'a omonto ore North Eastern under difficult circumstances akorete amatemo akanyora 320 lakini omonto ore Kisii for example otana koigwa nonye na endumo ye yebunduki Mm. eh, Mhm. onyora 400 and something. Mhm. Nki kiagera abanto aba mbabekwa amo, ekiagera omonto okorire omokia nonya chisegi chire iga aria, Mm. okorire omokia mpaka onyorire amatemo I mean amarks ang'ana iga. Mm. Affirmative action is normal. Mm. Igo nere goika anyore an opportunity. Ekero togokora geographical assessment, kwamanya konyora ng'a there are some regions omwana omotang'ani anyorete gose 320, naki morabatige bonsi bagende to a sub county schools, they have to go to national schools. Igo affirmative action inche nimanyete ng'a nabo ere igo korwa kare, naende criteria it is the ministry ego decide, which has always acted. Alright. I mean worked. Alright, lakini omwaziri specifically atebe ng'a no guarantee ng'a abana bos- bonsi banyorete 400 and above mbanyore ribaga ase national school. Which is no, in order. Number Assuming- one, Ehe. chi national school chisane number for example ya abana bate 400 okomenta that affirmative action nagotebirie ng'a abande mbare bagochi korwa from arid and semi arid regions eri bare disadvantaged. Are you getting it? Abana ngochi bare korwa from special needs education institutions. There is no guarantee and that is normal. There is no guarantee ekiagera abana aba barabe abange kobua national schools ng'aki ekoba, igo bagotigwa isiko and there must be a cap abana mbakobekwa in a school 700 in one class or 1000 in one class or in one school. Namba i- namba ibere, abana aba there is 100% transition policy ye government emineti ng'a mwana onde bwensi nonye na oyonyorete 10 marks goika agende to high school. Eyio ne policy of the government. Igo tobasa goteba ng'a goika oirwe national school ekiagera nobwate 400 marks. Igo totebe ng'aki, tiga tosabe ase orairwe esukuru okore omokia gochia goeta. Lakini on the other hand prof, omwana oyo yese gakorwa ase are disadvantaged, abwate amarks onye mia tatu aye ishirini, onyore ribaga ase national school, oyonde iga akorete omokia, naki ekero bakoegwa ribaga ritang'ani barakora selection, iga akorete omokia ase eng'encho amaete na selected alliance, ntagete konyara koba nkogenda alliance. Ekero akorirwe ribaga eri, oyobwate 300 korwa a disadvantaged area aegwe ribaga erio, torochi ng'a The, nokomounereria. the same way Mm. oria orwete from a disadvantaged area Mm. nere omokina oro oyio akorete buna oyo akorete Mm. eh? Are you Okay. getting it? Ngeterirwe esukuru efiteti amarks abwate. Togoteba ng'a airwe esukuru efiteti amarks ekiagera, nabarabwo mbabwate eright yokoirwa to a, a national school like any other person from any other region. Yes, equitable distribution of form one vacancies. Yes. Okay. On the same abaorokigwa baria bare ase chisukuru chia abanyene yabeire trend mpaka rero kwarora abaibori abange omwana are private lakini omoregister ase public school ng'a erinde ache koba ase ribaga rigiya riokonyora ribaga ase esukuru eria anyarete koba gakogania. Timanyeti bado discrimination eyio nero ng'a mwarae priority abana bare ase public school. Tiga ngontebe ng'aki, in selection ya form one, it's supposed to be fair, equal, without any discrimination. Ntobwati omwana ore na private school akorokwa ng'a private student. It is omwana o bwe country, omwana bwe government ya Kenya. Abe in a private school, abe in a public school. Each one of them nabwate equal opportunity yokonyora form one vacancy in any school that is in Kenya. Igo onye bakabwate some additional information, perhaps ntabe ntari aware. Okay. The minister has been very clear ng'a kera omonto ogochia are koba selected but according to the formula eria ministry yarure. Alright, lakini korwa ase amachibu it's clear ng'a aborokigwa ba chisukuru chia abanyene abange babwate top marks aywo akoba qualify maybe ase national schools and extra county schools. Echio chinyinge chiabo chire chia eserekari, eserekari etumegete chibesa ekabeka resources, infrastructure, yatoka maybe abaorokigwa abange bakorwa ase chisukuru chia eserekari public schools, amarks yabo iga aranse iga aranse. That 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 means ng'a possibly onye amarks is one is the major criteria, aborokigwa abange ba chisukuru chia abanyene nabo bakonyora ribaga ase these national schools and extra county schools, oyo bwa eserekari eserekari einvesteti asare, yatoka ng'a tabwati that chance. Ninye I mean ng'igu buya. Tindakwana ng'a ecriteria na mark. Nagote ng'a eformula is very clear according to the ministry. Alright. Igo eministry eformula nere eria eria egochi gotumeka namba ibere. Ngokwana ng'a private schools, abana ba private schools mbarenge bare in the country. Out of 1.2 million baikaranse amatemu in KCSE, abana ba private schools mbarenge is about 34,000 and some hundred. Yes. So abana aba, tokoba compare na abana ba public ekiagera ba public is over one, one million student, I mean pupils ba- baikaransete. Bono naende ntogoteba with certainty ng'a abana ba public schools bagokora bobe. There are some private schools chikorete horribly bad. There are public schools chikorete very excellent work. Bakoreti buya mono. So we cannot say with certainty ng'a private schools nachi chigokora buya kobua public schools. So Alright. I'm trying to advise ng'aki both private and public schools mbakorete buya. Alright. Lakini because private schools chire chinke, the few chikorete buya, they shine. Ba, ba outshine the Public schools echi chire chinyinge mono in the country. Right. Right. Asante sana mwanchi mutegereri oyo Professor Henry Onderi omonyakerogo bwe board echisemi ase county ya Kisii tokoraenda ase chiduka nkoro na tore koenderera ne chinkwana echi inyora ng'a nabo gochirigereria emasemo ase Vuna TV ari ase omotandao YouTube nabo egogwetera www.radiovuna.co.ke. Ebara ya Kisii Kisumu gekobwaterana na Care and Kiwa Hospital nigo ekorwa obokoreri ase ebirengo ao ao buna CT scan, HDU na ICU ase bakorigereria abarwaire abanyareku na baria baenekigwe koba nebinyinyi bia korona. Obokoreri ase Orthopedic na Trauma Clinic Pediatric Yes, na yes, obochenu simu imeenda wapi bw'omwana wewe? gose child health care, Umeiona? chi-X-ray ase chinchera SMS. chi'ekerero, oboringore bwa bene bw'ekidini gose kidney care and dialysis, ultrasound, physiotherapy, cardiac diagnostic, endoscopy, infertility clinic, pharmacy na laboratory services. Boigo keandekiwa ngoringoria ere amaiso nayande amange. Banyore ase namba 0794 680 400 gose 0742 328 552 gose obatarere ase amaagacho a Care and Cure Doctors Plaza agotoka ase roundabout ya Kisii ang'e namaagacho a Sansora omochie o Bosongo gose obatarere ase omotandao obo o care.kiwahospital18 at gmail.com. Care and Cure Hospital, caring hearts and curing hands. Wima Electricals and Electronics nigo togokwarigania ase obooni bw'ebinto bikobwatia ase rigori ri'amaboko. Nkoone tore chitibi, chidecoder, chiirio, TV wall mounts, chiufa chie chiredio, chibirika chi'estima, room heaters, TV guards, fridge guards, iron boxes, DVDs. Erio kweneke ng'a abasubati bonsi babweneire, ntobwate chi blow dryers, shaving machines, yaani chimashini chi'okogingera, wall brackets, chandaria floodlights, ebirobo, cable contractors, ntobwate chi water heaters, extensions, showers, switches, sockets, contact glue, tangent glue, double poles, circuit breakers, flexible conduits, ntobwate consumer units, panel lights, downlighters, solar panels, yaani chisora chiria chigotumeka omogaso, charger controllers, inverters, change over switches, isolator switches, ebirobu bia geita yaani gate lights, garden lights, industrial sockets, switch boxes, bed switches, circular boxes, cupolas, insulating tapes, lead bulkheads, lamp holders, snake lights, cooker sockets, cooker connectors, rail bars. Ntobwate chitype chinyinge chie multi plugs, top plugs, testers, meter boxes, adapter boxes, 2BA screws, 4BA screws, motor siren, warning lights, chicken bulbs. Ase abange totare ase amagacho a Gusii Plaza, room number G2, gose otonyore ase orosegi rwaito rogotoka ensemo ya Blue Building. Nabo gotwakera esimi ase enamba ekobwatia 07 18 60 74 62 gose 07 15 00 98 27. Wima Electricals and Electronics, ase okonyora oboonia bw'ebinto ase rigori rie risamora. Alright, alright. Asante sana basi bono mwanchi omotegereri ekero chiabutuko chidakika emerongo etato na kianda chinsa ibere chi'obotuko bwa rero omoroberi ase embeo na abarai na amagenderero togenderete gosanga mono omonyakerogo bw'ebodi ya chisemi ase ekaunti ya Kisii Professor Henry Onderi nyora nabo kondikera aria ase omotandao YouTube Vuna TV ekero okorigereria na gotegerera chinkwana chi'ema ase eyemo nabo nabo kondikera SMS goetera 0706 102 102 gotogendererete ne chinkwana echi iga. Eh, Prof karibu. Ah, eh, ng'ana nero eye serikali omoroberi bwa serikali bwe okwaneki ng'a kera omworokigwa okorire amatemo ngogenda are ase secondary 100% transition timanyeti aborokigwa bakorete amatemo naro Naro tingweti, mbabwate option. mbabwate alternative gose ne lasima. Ritang'ani, tikera ekero okora amatemo naende toigwa ogende to the next level. Ekio negento egetang'ani. Egia kabere, torochi goakana you know egovernment iga eruete free secondary and free primary education. Inki okoigwera ng'a togenda gochia gokora amase ama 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 amasomo na amasomo iga are gose. Eyio naye go discourage ng'a aye omwana ogotwara ebirenge. Manye ng'a chisemi chia Kenya igo chire chia bosa. Genda ngoike ekewango kere igoro ake, omanye korengereria kogenda ase ang'e. However, ase gotoka pi, ng'a option ende teiyo. TVET courses nabatebi nchire oo, ne ministry, I mean government bono iga, nabo egokora a lot of emphasis igoro ya TVET courses because we are headed to vision 2030 and to need the skills chichigochi go make our country ebe industrialized in vision I mean uh, vision 2030 big four agenda. Okogenda secondary. Egovernment policy neri ng'a kera omwana atware basic education. Alright. Basic education means primary and secondary education. Mm. Igo bono, onye epolicy ere ng'a mpaka ogende secondary education, naende igo eire ya bosa. Mm. Nki naki nkogenderete gokoboria nkeragera otigere enchera otake gochia gokora ebinto binde otarakora basic education. Okay. Naende ntosomete abare tokorete planning and economics of education is my area of speciality. Mm. Ege ngotebiwa tore ase egetabu ng'aki, egovernment emphasized more on basic education than even higher education, Mm. iga ego develop more. Ekiagera goika form four nkonyora ore some knowledge, egochi goko enable otware independence. Mm. Bono igo kogokorera standard eight, toratwara some knowledge egochi goko enable okore ebinto independently still igo ore very young. Mm. At the age of 15, at the age of 16, I mean 13, Mm. nki keragere otake gotiga esukuru at the age of 13. Mm. Igo ninche nakoba encourage ng'a mogende ebirasi mosome mpaka form four. Mm. Omanye korengereria gochia kogenda egento ekiao. Alright. Ekiagera nere naumire na iga anyora marks inse ya mia moja agantebia ng'a inche Bright, igo ntagete kogenda driving school. Mang'ana You tell me. mang'ana ya esukuru tintageti inche. Omwana ore 13 years, driving school eri riagochia, gochia ere konyora edriving license? Nonya na esukuru eria ekomotrain, na esukuru ki erare komotrain? Let's be honest. Ehe. Omwana ore 13 years, okorire standard eight, driving ki agochi gokora eh, achi gotebia abanto ng'a achi koendia matatu nchera? Mm. No, let's be honest. Mm. Igo omwana agende secondary, ano eministry etebete ng'a nonyora marks ikomi, Mm. aye genda eclass. Tori koigwa, Mm. lakini goika oteme koigwa ekiagera emiaka yao nemeke. Togokora binto ebi binde obe independent, toraba independent ogokora ebinto. Alright. Abaibori bao bagokorenda. Mm. Yes. Alright. Ah, ekero ntete torigereria bono omwana oyo gosoa ase form one, rigori riokobeka omwana ase secondary as much as ogoteba eserekari ngotenenere ere for example amang'ana a tuition, eh, generally gose oyo omwana form one ase Ase ebinto ebinto basic basic amo amo bono ne uniform, uniform, okonyora okonyora ekero ekero gwoka gwoka esabu, esabu, igo igo okonyora okonyora egwetani egwetani nonya nonya ne ne rigori rigori rie rie school school fees fees, ari ari gocha gocha konyora konyora koba koba kagwakana. kagwakana. Why is it so serikali netabwati chinguru chiogo control for example use egento basic example uniform. Yango nkoborie, aye buna omoibori, omwana oakaneirwe efees. Igo rende as a parent, egasi yao nere. Ntobasa ko agree that everything kebe 100% free, goika owajibike buna omoibori. Eyio nere enchera eyemo ya okowajibika. Alright. Yeah. Ekero okorigereria ebinto binde biganeri nabo nako omogwekano bwe uniform. Serikali tebwati chinguru chiokoregura for example, oise Oise korigereria korigereria enchera enchera chisukuru chisukuru ao ao chikudefine chikudefine uniform. uniform, Kwanyora kwanyora esukuru esukuru gete gete igo otakeire igotakeire esweta, esweta, otakeire otakeire wind breaker, windbreaker, otakeire otakeire etai, etai, otakeire otakeire egoti, egoti, otakeire otakeire gose gose ninki, ninki, ng'a eyio ng'a yonsi yonsi is is part of part of uniform. uniform. Kogwaka Kogwaka rigori rigori moibori moibori kagwaka kagwaka rigori, rigori, onyora onyora ng'a ng'a nebikoroto nebikoroto gatakeire gatakeire gose gose goika goika abeke abeke gose gose bikoroto bikoroto korwa ase korwa ase company company ki, ki, serikali serikali tebwati tebwati chinguru chinguru chiokobeka chiokobeka okobate okobate ng'a ng'a aya, yaya, estandard estandard ye ye uniform uniform neye, neye, erinde erinde abaibori abaibori abange abange baafodi baafodi korwa korwa ase ase Orakwane secondary. igoro y'ekio. Mm. Ebinto ebi bikorwa kera omwaka. Of course nekero ogosoa form one lakini omwana Exactly. That's omwana a one off. but omwana Aye ngokina buna are omoibori, omwana ngo kagokina, yes by agoika the time agoika form three, toranyora chibesa ochia kogora uniform ende, lakini tatocha iga. mm. Government ekonyara gokwana igoro ya uniform eyemo. Mhm. The reason, environment iga ego differ from region to region. Mm. Omwana in Kisii goika aganie esweta because of obokendu. Mm. Omwana ore North Eastern naganie esweta buna eyio, takogania. Mm. Igo togota togotebia egovernment ng'a erue estandard uniform. Mm. Ekero omonto ore Mombasa, euniform goika ebe light, ere different from omonto ore Limuru ase obokendu boichire. Mm. Yes, omonto ore gochia Eldoret ase embura egotukuruma mpaka mono, goika nonye ne chibuti chigorwe, Mm. lakini omonto ore Mombasa chibuti nichiake agochi kogora. Okay. Igo togotebia egovernment ekore egento ng'a standard uniform itekoba. Mm. Yeah. Alright. But rende omanyete mpaka textbooks Mm. igo chikoba given free. Mm. Ebi mwakagorire kare, lakini rero mbiri kogorwa. Mm. The government is doing well. Alright. Yeah. L- Lakini eh, ebinto mbire buna bono ebikoroto. Why should eh, for example obekere omwana ng'a goika obeke ebikoroto gose entabis, moibori ere nabo akoenda aria anyore mutumba naende enkong'u kabisa, omwana atachire mpaka form four. Kera omwana aise gochaka korigia kera egento atagete, I think we cannot have a uniform in the school. Naende igo ntogotwara abana bare disciplined. Euniform omanyete is one of the source of discipline. Mm. Ebikoroto goika bibe defined. Tokonyora omwana obegete ebikoroto bire ebisonsogori, agotebi ng'a that is my right, inki orakore? Omwana oyio naminyoke nonye ekero batagete kominyoka gochia ekwere? Ehe. No, goika etwende ebikoroto bibe defined. Yes. Nenyarekane aba bagodefine nigo bagokora egasi ne wizara ye chisemi chikateli nchire aa. Mara chikateli nabo Ndabe tinkomenta reason nana gochirora tinchimanyeti onye chikaro aye buna oria ogokora egasi buna eyio oire mandate ya ogokora ekeragera ochie gokora egento kebuna eke integrity chapter 6 of the constitution of Kenya teri ko allow that is leadership and integrity teri ko allow omonto gokora igo onye kwairwe responsibility nebe ensinini nyekore with dedication with trust with integrity. Alright. Ekero ntete tosuke korwa ase eng'ana eyio kwanera Kwanera omoibori bono gochia konyora koba gakoira omwana are form four, nabarobwo ribori bwango iga buna bono konyora matemo atarasoka, abanto ngochenga bare. Karabori ng'a ekero omwana aitire, aye omonyene omwana naye okogorera abanto esota, gose nabanto bwente onyare koba agokogorera esoda. Abanto bagante ng'a amatemo agosoka, omonto oria obogorie eng'ombe onyenye abanto. Kegoika omwana bwente kogenda form one, obeke omochango. Timeti in terms of preparation kwenye ng'a abana babo nkonyora bare ribaga rigiya gosoa ase secondary, what could you tell them? Tiga ngombori, okonyenya okwo kwanyenyera abanto eng'ombe, Yes. bachenga, value ya menta gochia ase omwana oyo. Tell me, kwamanya gochaka korigia omochango, ribaga nkwanetie eng'ombe okore ki? Oakane efees. Igo nokorete planning, aye buna omoibori, nateba korwa omochakano, tiga gochenga emiaka yonsi, tiga gochenga amatuko onsi, chidakika chiria kwanyora result, tebia omwana ng'a mbuya mono. Tiga omwana abe contented na results chiria akora ki? Anyora. Igo ntagete go castigate abaibori bande, kwamanya konya gwa promise abana, buna bono narora omoibori oyomo akarua example gete kia ogokumia sana, agotebia omwana akokonyora 400 marks and above, amogorere eka eprado worth 6 million shillings and he did that. Sure. Omwana o 13 years okogorera eprado ya 6 million mborongo ore. Omwana oye ekero akogenda esukuru, Omwalimu omanya gocha ne epikipiki kare ebrado gochia esukuru. Omwana oyo okia gochia koigwa ekerasi eye. Omwana oyo ondiscipline okia gochia gotwara esukuru. Igo ekero togokora ebinde buna abaibori, tiga gose origererie the impact ki ogochia gocause ase omwana oyo. Tiga gotorigereria ng'a obogima ki okobeka omwana oyo ase amaisha are bosio. Igo ekero ogochenga. Chenga aye nenyomba yao mwao. Onye omonto orure isiko otakeri Goakera ng'a mbuya mono. Gete ekero gwakorire buya okoreterwa epresent, naende aye okorwa epresent gochia isiko, gete okoreterwa epresent ng'aki gwakorete buya, esiminga eye mbuya mono ase ogokora buya. Igo omoibori tiga gochenga mpaka bwebe ochake koonia chiombe, gokorageria abanto, gokweba ng'a omwana akogenda are esukuru. Alright. Beka ng'a keria obwate egeke. Tarehe ishirini na tano chiaikire, chisukuru nkoigorwa chire no omotienyi oyo. Yes. Igo tari kare korwa bono, aye kabe tayari, ochake goakana efees. Alright. Abana buna bagosoa esukuru. Alright. Eyio egochiera nonya na aba Aba amatemo bagocha gosoka ya KCSE, amatemo amatemo gasokire gasokire igo igo omoigwe omoigwe ng'a ng'a gwachenga gwachenga nomoroberio. nomoroberio. Takonyonyera Takonyonyera abanto abanto eng'ombe, eng'ombe, omwana omwana agocha agocha gotara gotara Anyway, Anyway, torende torende mwenche mwenche motigiti motigiti goika goika Osmo Osmo Traders, Traders, korende korende tore tore ekero ekero toterete toterete ne chinkwana ne chinkwana echi echi gavana gavana Professor Professor Henry Henry Nderi, Nderi, omonyakerogo omonyakerogo bw'ebodi bw'ebodi chi'Esemi chi'Esemi ase ase ekaunti ya ekaunti ya Kisii. Kisii. Osmo Traders Limited ne hardware egotoka ime y'omochie o Bosongo ekoonia ebinto ao ao bi'obwagachi, chimachine chi'okoburukania erangi, ebinto bi'obochenu ase chinka buna chichoo, chisink, na ebinde ebinge. Boigo chiboard chie ching'encho ao ao buna chiria chia MDF na gypsum nchiri koborao. Oinyore nabo okonyora chitile chie ching'encho ao ao buna chitile chi'okobeka inse ase enyomba naboigo chitile chia granite marble. Konyora ebi bionsi tarera Osmo Traders Limited ase amaagacho a Old Sansora Building, omochie o Bosongo, ang'e ne stage enene ye chigari, gose obaakere esimi ase namba 0719 450 446. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Inee! Nomanyete buna ekampuni ya Fuga Limited yachire boyia erio koeneke buna ngokoera obokoreri boikeranu? Ekampani eye ya Fuga Limited nigo yamentere nonya ne chinsagia chiaye. Ebinto bakoonia nabirobio biamentekanire. Nkoonia bare chiadhesive chia ceramic na granite, waterproof, glass putty chia premium na regular. Ebinto ebio nibigotoka ase chiduka chikobwatia, ime y'omochie o Kisii, Jimfix General Supplies na Gesa Hardware Limited, Keroka, Farm Hardware na Unit Hardware, Nyamira boigo ngotoka ere ime ya Nyamira Tiles. Ase amange, twakere esimi ase enamba ekobwatia, 07. 01 10 02 50. Gose nabo ogotwakera ase chinamba chikobwatia, 07 16 48 00 78 gose 07 03 55 25 18. Fuga Limited, ase okonyora ebinto bie quality engiya naende ase rigori ria mobuko. Mwanchi obotegereri, ekero chiatigire chidakika isano na ibere iga korega chinsa isato chi'obotuko bwa rero ndake eh, Prof ekero ntagete tonyare koba togosoa ase eng'ana eh, ya CBC ekero mwaziri Bwe chisemi bwe chisemi Professor Professor George George Mogoa Mogoa ateba ateba ng'a ng'a bono bono ere ere kobekire kobekire kere kere egento egento emeroberi yabeiro ase okweneki ng'a omoroberi o CBC nkonyara ore koba ko kogenderera lakini Kulingana na figures gekorokia ng'a bado omochando noro buna bono ekero okorigereria 2023 igo to expecteti aborokigwa emilioni eyemo 1.2 million gosoa junior secondary schools naboigo nto expecteti abande 1.3 million gosoa boigo secondary schools inse ya 844 baria bare class isano na emo ase bono that one will be About 6 point something gose ekero okorigereria increase ye enrollment ase eko. Timanyeti ekero okorigereria namagani aria aganire in terms of ye ebirasi infrastructure, serikali egoteba ng'a tayari yaagachire 10,000 classrooms, chichire almost konyara koba chikoera Twae to twaikire twaikeranire gose do you think is realistic 10,000 against these numbers are they enough? Namba eyemo, Mm, chisukuru konya nko exist chire, mm, amagacho nakorete ki? Naro. mm, Egovernment gocha goteba ng'a netagete koreta 10,000 classes, mm, yakorire analysis, yachire to every county, yakorire assessment, yamanyire every county's needs in terms of infrastructure. Iga ekero egoteba ng'a 10,000 teri gochibahatisha, buna aye okobahatisha ng'a ase ekare ngochi tore gotwara eproblem. Ekero twabwate 100% transition policy yachagete, ntwakwa ntwatwarete obokong'u ng'aki, naki gose abana bagocha koba. And parents did a good job ase ogochip in bakarora ng'a amagacho abeire ase chisukuru. The same thing, amagacho ayio bono naro agochi gokonya abana bono iga. Ebirasi, tari bira bioka amagacho aganeirie ase esukuru, ebirasi is part of it. Ntoganetie space ase accommodation, ase boarding, ntoganetie chilaboratory, ntoganetie chilibrary, ntoganetie equipment chigotumeka ase elibrary, Ebi bionsi bi ne infrastructure naende ne chibesa chiganeire. Lakini riria twagoteba iga, buna abaibori baria stakeholders tore in the county, ntobasa koganya mpaka kae government eywo twagachera kera egento. Inwe buna abaibori, twarange enkoro ya okorengereria eki mogokora mokonye esukuru yaino. Moganya ng'a hundred per I mean ng'a mpaka kae government eywo ekorete ebirasi, ebitaisana ase gotoka mbisaine. Ikaransa. Moboranie, morike gocha ase county education board, oko request ng'a ng'aki togokora moto allow twagache ebirasi, we shall give you permission twagache ebirasi. Alright. Naende ekero mogokora egento kenge ekiya kenge buna ekio, government tego intervene eche kobakania. Yaya. Alright. Igo okogania nkoro ekiagera nonye etask force ya CBC egoteba ng'a aborokigwa chimilioni ibere chinuguta isano bono nigo in total 2023 bagochia gosoa ase chisecondary against so far available spaces igo chire about 1.0 million. Igo okogania nkoro. Kogania goika gotokoa. Naende okonene. Goika gotokoa esababu neye. Ntobwate two groups chigochia gosoa esecondary. Junior secondary and secondary. Obochi koumerana amo. Lakini inyore iga, ntwatebete iga, buna ebirasi mbire bigochi kobutorwa korwa standard eight to standard six, mbiri gochi koba in primary. Ebirasi bingochi bire ko remain empty, onyigwete? Ebirasi ebi na ebia egovernment, tari bia monto, it's not a private class. Alright. Ebirasi ebi ngiya ekero bitari gochi gotumeka. Primary schools chiria chire next to the secondary schools, espace eria etigarete, nere egochi gotumeka for junior secondary. But all programs chikoba monitored korwa secondary schools. Igo tindengerereti ng'a ntochake koba na amaisugusu mono, eminister nere nagotebi ng'a Iga ebwate first hand information korwa every county at the ground na understand it. Okay. Obatebi ng'a 10,000 bisaine. Igo mbarigerereti ng'a mbachete chisukuru kera esukuru koboria eneed nereri. Bakanyora ng'a ebirasi bitakeire generally igo birabe 10,000. Esababu primary nkobaere ebirasi. Esukuru ere secondary ere just neighborhood to the primary. Standard 7, 8 mbikaiyo. Ebirasi ebi ng'ai bikai bikasi ase abana konya mbaro. Bono mbari gochia kobao. Standard 8 bachire. Standard 7 maybe egochia gotigara, egochia kogenda 8. After that, ebirasi mbire bigochia gotigara. Okay. Ebirasi ebi goika bitumeke. Alright. Yes. Goteba ng'a ebirasi ebi ng'ai bikwagachwa, igo bikwagachwa ase primary, gose bikwagachwa ase secondary, junior secondary, ng'ai egochi kobera, iga ekobera ase primary, gose egochi koba ase secondary gati amang'ana anyare koba kagokwanera ase entunda ekonyara koba gekobwatia. Erie Vuna FM 102.0 Radio Town. Totegerere twensi Vuna FM. Isiko ya Gusii, tomochie kobwatia emeroberi yaito chinsa 24 kera rituko buna ekorentwa ase more nabararia bachire nkuma, abararia ebiata, abararia amagegu, abararia chinkong'onto. Onye kobwate Ribori ribori gose okoimurengania, torikire torikire rioka rioka ase ase email email info@radiovuna.co.ke chingaki chiaregire chinsa isato chia bono botuko, amang'ana amaya ekogochera ase enchera y'oboikeranu nere Joseph Obuge. Aya namang'ana amaya ase enchera y'oboikeranu korwa chingongo inye chi'ense ime ya Radio Vuna. Amarwa na amariogo y'ogotindia aisire kwereketwe tomasabo omogambi ose ebenyandiko otebire. Ning'ene ki amagenderero akorirwe iga West Pokot Raila Odinga osingereire. Baria baikeranetie obosagani ase Raila na abanto baye babwatwe Matiang'i ochikire. Aya amananda amange omwanchi omotigari ngokwana okwarigania onyora ase oboikeranu. Omorai bw'ekiama kia UDA naende omokonyi bw'omorai bw'ense William Ruto oragereire ogosaganwa kw'omorai bw'ekiama kia ODM Raila Odinga. Ruto kagokwana omobaso rero omosabire Raila okwabera na gosaba okobwatwa kwa bwango kwa baria baikeranetie egekora ekio. Boigo nigo asabire ekiama kia UDA kobaimokeria egetambo keria getinde abarai ba UDA baria bakageire kobwataranigwa ase ogosaganwa okwo. So take this opportunity to apologize to the Honorable Raila Odinga for what happened to him yesterday. It was really unfortunate, and uh, I hope those who engaged in this exercise regret what they did. As I have said, we will roll out the party structures to work with the security agencies so that we can get to the root of this act, which is most unfortunate, and we will demonstrate our commitment to an election that is peaceful by making sure that we take the necessary steps to ensure that all our members, all our candidates, and our entire party engages in this election on the basis of ideas and not any acts that are uh, as unfortunate as we saw yesterday. Boigo omogavana bw'ecounty ya Uasin Gishu Jackson Mandago oragire ekiara baria baikerenetie obosagani obwo. And I have said it, wewe kwenda fanya fujo, utashikwa, utapelekwa kotini, utatafuta wakili, wewe mwenyewe utagharamia mchezo yako mwenyewe. Na saa hiyo ndio utajua hakuna mtu atakuja kutetea. Take responsibility of your actions. You can be a fan of a certain politician, but that does not give you license to abuse or even cause violence on other candidates. Uko na kura moja kwa mfuko, kwenda fuata ule mtu unafuata kwenda pigia kura. Wanasumbua watu wengine. Abanyanyimbo bababekire ebiara abanto ikomi na bana abwo bakagere kobwateraniwa ase obosagani gochia ase omorai bw'ekiama kia ODM Raila Odinga ime ya Kabene ase ekaunti ya Uasin Gishu. Raila nigo arenge ase amatanga a Mzee Jackson Kibor engaki y'ogosagana agosaganwa agwo igoro. Kiaru o gose Kiara otebire buna nigo ebiombe ao bigendererete gokora obotuko erio kobeka biara omwanasiasa oyomo okageire koroberia obosagani obwo. Boigo osingerire na gokana buna amang'ana y'egati y'abanasiasa abwo bagoteba buna abanyanyimbo baisaine mbarengeo ase omosangererekano oyio. moved around throughout the night and we have been able to arrest 14 out of the youths that participated in the throwing stone yesterday. Uh, at night, we are also able uh, to get statement even from the captain who was also the one who was carrying the, the prime minister. Yes, we are sure we are going to one of the leaders uh, who is likely to have organized that group. It will be a lesson to all of them. There is a likelihood we are, we, we have been in a position now to get the organizers. Engaki abanto ao ao korwa chingongo ao ao aiga Kenya bagenderete korwa ebirengererio biabo igoro y'ogotuguterwa are kw'oroboti rwa BBI, bono abamanyi b'erichiko besokire na koerera aria abakenya bataramanya. Omosakito Joseph Nyagaka nigo abarigetie bene na gotwariganeria oroboti. Abamanyi be richiiko korwa ase orogongo rwa Gusii nigo besokire na koerera inki kiagerete oroboti rwa BBI rokanyara koba rokoiyerigwa amo nekegambero ekenene. Gokwana nemesa y'amang'ana amayio omomanyi bwe richiiko Kerosi Ondieki nigo aerere na goteba ng'a egento ekemo nakio gioka kianyarete koba gekogera oroboti oro rokanyara koba rokoiyerigwa. BBI judgment injasometwe, abanto bachiete Supreme Court mbabwate amang'ana ang'e atano. President nenyare koregwa asa BBI? Eki nekemo. Egia kabere, egento kiarokwa ng'a basic structure, e basic structure eyio nekore egasi ase constitution yaito. Number three, na amendment through popular initiative, tomanye gocha IEBC njabwate e quorum. Amang'ana ayio nayande, ayio naro amang'ana arenge ororo. Amang'ana ayio arenge ang'e seven, amang'ana six ekoti ya Supreme Court njancheranete. Ring'ana erimo rioka ng'a President tebwati chinguru chiokobeka BBI na abanainchi babwate chinguru naki gioka giaetete ekagera BBI engima yakora ki? Ekagwa. Ninkeri ng'a e president nero ya initiateti BBI, chi constituency chiri sabini chiarenge ororo naki ekoti yateberete ng'a it was illegal and unconstitutional go proceed enchera e president na promoters ba BBI bakorete. Nchigo BBI ero bono serikali tebwati option other than go obey court orders. Korende nigo bamentire na goteba ng'a oroboti oro nabo rokonyara koba rokobokigwa ase enchera y'abene, ekero Abakenya banyarire koba abakobwateranigwa. People of Kenya nabo bagwansa bono koamend econstitution buya naende. BBI teraera, BBI bono yansete buya. Bono ri structure yabekirwe nse buya, bono ri structure yaororekanire, so omonto bono ogwansa nonde bwensi nonye ninwe mokoenda mwanse buya mokore egasi yogwansa BBI. Nigo bono bamentire na goteba ng'a ebesa eria yanyarete koba kegotumeka gotaria oroboti rwa BBI ase ense yaito ya Kenya korwa kereko keria ronyare koba rogoetigwa ne chikoba akong'u koiranigwa. Kobwatekana na BBI buna yagoete chibesa nchire chiatumegete chinyinge sana go promote BBI ntonyorete ng'a BBI abanto mbachete Kisii iga efunction ekaba held enene sana abanto bagacha igo on approximate bagoteba ng'a 4 billion Kenya shillings chia tax payers nchiatumegete. Eye egochi koba akong'u ake goteba ng'a chibesa echi nchiirane because epresident egoteba ng'a njabwate eintention engiya ekero agotaka koamend richiko. Iga echio toratebe ng'a chiabeire wasted because epresident yasarire chibesa. Ordinarily yare koba ng'a developed world anga epresident eya resign but iga bono etore Africa. Inkoripoti ria Radio buna egetaseni giachire nguma ase obotuki na koyabeka emesa korwa iga ase ekaunti ya Kisii. Inche Joseph Nyagaka. Mbuya mono Joseph Nyagaka ase oroboti orwo. Mwanche omotegereri nigo ogendererete koyategerera amang'ana amaye buna aatekire korwa chingongo ao ao chi'ense goetera Radio Buna 102.0 FM. Esabe amaboko. Bare korwa ase oyomino, beranka ase oboamoto bw'ekorona, emesa y'amang'ana amayia. Okogenderera kobora kw'amabuta ase ebitaseni ao ao nigo kogendererete koba omochando omonene oyio okoria ense ya Kenya. Ebitaseni ao bi'amabuta nigo babere bibekire ekebure, na abagenda chipigipigi nibarobwo nigo babegete chiraini chinyinge erio korigia amabuta ayio amake are ase ebitaseni bike. Amagori y'amabuta ayio agenderere gokina kerage na bono Abakenya bayesabire serekari koimokia egetambaa kia bwango erio kobakonya. Omorai bw'ekiama kia ODM Raila Odinga orireire gochia ase abamenyi b'ekaunti ya West Pokot buna nache kwenekia omorai bw'ense Uhuru Kenyatta oigoire bene chinsemo ao ao ase ekaunti eyio echio oboagachi bwabo bwarire. Boigo orireire buna nache kwenekia amagenderero ao ao akorirwe aroro erio kobakonya abamenyi b'ekaunti eyio. Vilevile tumesema hii barabara ambayo inapita hapa hii itapanuliwa, itapita hapa, barabara kubwa ambayo inapita hapa inaingia mpaka Juba, iende mpaka kule Khartoum, mpaka Cairo, international highway, na ile ingine inapita pale Turkwel inaingia kule Tot. Sasa tunataka kusaidia sisi hii kwa upande ya rasilimali ambayo iko chini na kwa upande wa kilimo na gavana ameniambia mimi hii ni kidogo sasa, kitunguu iko nyingi sana. Wakenya wanakula kitunguu mpaka Mombasa, mpaka Kisumu. Tutajenga kubwa kushinda hii kubwa kabisa hapa. Tutahakikisha kwamba maji iko ya kutosha. Goikera bw'omwancho omotegereri na ngokorera amang'ana amaya ase oboikeranu, ngogosaba ogenderere gotegerera radio Vuna 102.0 FM, erieta riane Joseph Oboge. There's no problem with that. Toguna ekeminero. Ase oborai na amagenderero kera rituko ria Jumamosi, ense eyemo ya botuko goika botuko gati. Obotuko bwa bene Nyasae toire ribaga tokare koumerana gaiga ase embeo ase omoroberi bw'abarai na amagenderero. Ase chinkwana chirengire, chigatokwa, na chirengete obogima bwao rituko ase erinde. Naki okoigwa ng'a asande echang'a ekero bono yachete gocha. Inee! Aye nomoonia obwate edigiri gose diploma ase marketing bw'emiaka emerongo etato na etano gocha inse, naende obwate experience ase marketing ase omwaka oyomo, ime na isiko y'orogongo rwa Gusii, ore nobomanyi na obong'aini bw'okoonia eredio ekobokerera ase chimbero chintindi ime ya Gusii. Bono, Radio Vuna 102.0 FM ngokorigia ere. Ekoe ribaga rigiya ri'okoorokia obomanyi bwao. Toma eCV ne riuko ri'okorigia emeremo. ase info@radiovuna.co.ke. Rituko ri'omoerio ri'ogotoma okobori kwao ne chitariki isano na isato omotienyi o kane omwaka oyo. Ase amange, aka esimi ase enamba 0703 102 102. Alright, alright. Asante sana. Asante sana omwanchi omotegereri ekero chiabutukire eh, chidakika ikomi na inye maega chinsa isato chi'obotuko bwa rero omega konyora amang'ana maya ase enchera oboikeranu togokwarigana naende ekero togenderete ase chinkwana ga na Professor Henry Onderi omonyakerogo bw'ebodi ya chisemi ase ekaunti ya Kisii nyore nabo okoenderera kondikera goetera 07 eh, 06102102 nere sms line yane nabo iga ase omotandao YouTube oborigereria chinkwana echi na gochitegerera ema ase eyemo Goetera Vuna TV, naro nabo okonyara koba gokondekera aria erinde tonyare koba togosanga ase obwamo. Lakini ndake Professor ekero ngokwarigania naende totarenda ase omotima oko tware korigereria eng'ana ya CBC obwagachi bwe ebirasi gwa serikali yatebete yagachire ebirasi chiribu ikomi bakenya mbatagete komanya junior secondary eye togokwanera gochaka 2023 grade grade six bakong'anywa junior secondary. Ng'ai ebwenerete kobera? Igo ebwenerete kobera ase primary gose ebwenerete kobera ase amazingira ya secondary? Ntarakwana eki egento nkere bori, Mm. gwakwana ekeronge ng'a omonto aonie eng'ombe, ochi ochi goch ochengere amatokeo, Ehe. tari eki gioka. Yes. Mbare bakoenda bachie korigia ebiombe baegwe chibesa, bachie Mm. gokorera omoch omo omo ogochengera kwa ogokora okuya kwa omwana, Yes. lakini efees ekorete ki? Teiyo. Abaibori nare kobatatarisha, tigokora egento ekio, ekiagera omwana one naganetie agende esukuru. Tobasa goika omotienyi oria abana bagende esukuru, ochake ko gotabataba ng'a naki ogokora, neri kwachire kwaboirie eloni korwa ase ebiombe. Sure. Aya, tiga ngotebi bono, CBC, junior secondary, iga etakeire koba domiciled ase secondary schools. Ebirasi biria bionsi pi bikwagachwa bikwagachwa ase secondary school. Nagotebi ng'a ebirasi 10,000 bigochi kwagachwa, bono iga nkorengera biaikire around probably 6,000, naende phase two ngocha gocha ere biria binde 4,000 bi biagachwe before abana batarasoa junior secondary. Bikwagachwa at the cost of 780,000 class. Ebi bionsi bino bikwagachwa secondary school. Ekiagera junior secondary iga ekoba hosted in the secondary schools. Okay. Tari primary. Alright. The fact ng'a ntwate ng'a ebirasi biria bire primary bitumeke ase okoeneba abanafunzi basomerigwe ba junior secondary. Temineti iga ng'a primary nere egochi go own ebirasi ebio no. Programs eyio chikoba run from secondary schools chionsi pi. Alright. Yeah. But eh, don't you think it's still a problem abana bande obabegete ase amazingira ye primary abande obabegete ase amazingira ye secondary? Amazingira aya nabwenerete koba improved. Environment omanyete etakeire koba improved na abanto baroo. Nakwana rituko onye taragenda omotimoko ng'aki abaibori, tiga koganya ng'a mpaka kaa secondary classes chia CBC chiche kwagachwa na egovernment. Mokoenda ahead mokore innovation, ekoreta environment eko enable abana baria gosoma batabwati stress. Okay. Abaibori mobwate jukumu ya ogosaidia ase ensemo eye. Alright. Abarai more ase ecounty, more ase chisukuru chiria, alumni baria mwarwete chisukuru chiria, motakeire kogenda movisit chisukuru echi, morigererie some of those challenges, morore ng'aki mogosaidia chisu ebirasi ebi bibe bi- bibe developed to a level bigochi gotwara good environment ase abana ba secondary school. Alright. Ah, a- ase omwaka bwe chiruu emerongo ebere na isato 2023 ekero toratware eh, double ah, intake ase chisecondary baria ba 844 eh, naboigo baria ba CBC Ndake beka buya omotegererie amazingira ayio, abana aba bare chisystem ibere tofauti, nabo bare bonsi aria ase secondary, abalimu mbari bari, gose ng'aki environment egochi koba ng'aki amasomo aya agochi konyara koba gakoba. First of all, double intake ase secondary, korengeri mbo tari bono iga yaba experienced. Ekero tware gokora. 7321 I mean 3 7432 no 23 gocha 844 there was a double intake in 1989 mpaka university 1987 1989 ntobwate double intake Etindekereti ng'a esystem yatenenete ng'a twatwarete double intake. Number two, 100% transition ekero yasoete, there were fears ng'ai abana bagocha gosoa. 100% transition means kera omwana are kogenda secondary naende egovernment ekabwatia mpaka bakanyora ng'a abana bachire bonsi pi secondary. Challenges nchiarenge oo. Ebe double intake, ebe normal intake, challenges nchiana kobora. Igo ntogotaka totigere esystem nchera ng'a challenges nchire bosio. Okay. We have to go with the system, challenges tochi encounter as they come. Igo efact neri ng'a there is going to be a challenge. Tiga goteba ng'a abalimu mbaria, number one, abalimu ngochi bare go koba trained. Bono iga, abalimu bagenderete etraining, over 60,000 babere trained gochi go- gokora buna gosomia abana ba grade six. Okay. By the time abana bagoika junior secondary, abalimu bande further babere trained on how to teach CBC. Alright. By the time bagokora double intake, egovernment nere macho korora ng'a abana nkoenda bare in that system. Goika bagende gotrain abalimu amang'ana aya CBC. Igo tari gento ogocha goteba ng'a baria barenge nabwo bagocha koba bako bakobasomia. Mba ba baria barenge konya mbaro trained. Alright. Lakini bono ba trained. So they are going to encounter abana based on the skills banyorire goetera etraining banyorire. In service training. Okay. Nigo bachikonyora. Alright. Iga abana aba gocha gotoka bare amazingira aya amo, kegera ngete ne situation eragenderere no I think goika 2025 Riratoke ng'a aba 844 bonsi baerire, lakini bagosomigwa ase chisystem ibere tofauti. Yes. Okay. Oise koinyora nagotebia, Mm. ekero 7423 Mm. yare koba phased out, Mm. 844 kegosoa, the two systems worked concurrently Alright. and there was no issue. Mm. At the end, we had graduates from those systems. Okay. Bonsi mbari gokora chigasi. Alright. Yeah. We Okay. don't need to have fears Mm. ng'a esystem gochi ase egovernment gocha go implement egento buna eke. Mm. Eke na egento bo kiakoreirwe analysis, giakoreirwe assessment, kiamanyirwe ng'a nki ke effect effect egotwara nere. Mm. Number two, you know 844 has taken the longest time. A system ya education etakeire koba changed a maximum of 10 years. Mm. Right now we are talking of 30 years. Igo, I don't think there is anything wrong with what the government is doing by changing the system. Okay. Yeah. Alright. Kero togokwanera igoro ya okogania kwa abarimu, omosio bw'ekiombe ekio kobarika abarimu emeremo TSC eh, Nancy Macharia agagoteba ng'a okogania nkoro kwa abarimu chilifu emia emo na ikomi na inye eh, chimia isano emerongo etato na oyomo, 114,581 new teachers eh, baganeirie. Ntomete omoroberi noro bwa eserekari bwokorika abarimu chilifu isano eh, kera omwaka annually eh, at the same time eh, kulingana korwa ase statistics chikorokia ng'a in the next 2 years to expect abarimu karibu chilifu emerongo ebere na isano bare miaka emerongo etano na etano na etato gochia igoro konyara koba bakoenda eretire. There is also another research eh, by Minet Kenya ekorokia ng'a ase kera rituko abarimu batato igo bagokwa eh, igo translate to about 1095 teachers eh, per year. In fact ekero eroboti rwa omwaka bwa chilifu emerongo ebere chilifu emerongo ebere na oyomo 2020-2021 igo rokorokia ng'a abarimu elifu eyemo chimia inye na emerongo etato nigo banyarete koba bagokwa. Igo still oroche ase 5000 baria bakorikwa annually sawa it's almost being done. Tibeti at the same time tobwate over 300,000 eh, TSC teachers lakini bataranyara koba bakoegwa emeremo. Igo kogania kwa abarimu is a big problem ake ekoba gekorigereriwa. Tiga ngotebe iga, ogokwa is a natural thing. Nchera teiyo oragotange. Igo togoakera Nyasaye ng'a mbuya mono togenderere koba moyo, naende togenderere gosabera abarimu baito bagenderere koba moyo. Ekero bagokwa, that's what we call natural attrition. It means, I mean, TS, Teacher Service Commission. Nebwate omopangilio ng'a naki eko replace. Teri kogenda korika abanto yaani it's not part of the 5000 igwakwana, but goika babe replaced. Number two, egento nkere tokorwa staff balancing. Nyuma TSC etarakwana ng'a abanto 100,000 over ng'a mbaganeirie, tiga ngo adequate staff balancing ekorwe. Aywo agoya ng'a esukuru nere, ebwate abana, nonya last year ntwasieka esukuru eyemo, korwa Smith Secondary, tokayesieka ase eng'encho ya abana barenge abake. Abalimu bare saba, abana bare kianda. Tell me, ase buna aywo, nakwo ogoteba ng'a TSC nchare komanya in advance, erore ng'a abalimu bare bare iga iga, bare idle, there could be many cases of the kind in Kenya. Okay. Nki bakorire? Igo TSC kegoteba ng'a there is a shortage, tiga ange erarigererie ekore proper staff balancing. Ekero yakorire proper staff balancing, you will be shocked konyora ng'a abalimu baganeirie bare abake sana. Kwanyora esukuru gete ebwate abalimu ikomi, tibabwata kere batano. Kwamanya konyora eyende ebwate abalimu batano, nibabwata kere ikomi na batano. So there is no staff balancing. Iga em- TSC tiga eikaranse ekore staff balancing. Namba ibere, 5000 teachers nkorikwa bare per year. It's the budget government. Naende ekero egokora igo ni called the projection, you know you have to do a projection for the next 5 years. Abalimu barenge batakeire. Tokorere togokwana, engaki nere abalimu batabwati totabwati eshortage ya abalimu. Reason, other than natural attrition, abanto nkogenda bare for greener pastures, barua teaching bagenda bai buna inche bono naruete, nkagenda ngachia gosoma, nkamanya gocha kobera university. Abande nabarabwo mbagendete gokora igo, igo togotanga abanto korwa gokora igo, kogenda gokora chigasi ching'ao, kogenda amasomo, tokobatanga, it is their right. Alright. Igo bono TSC goika ebe egokora projection, naende yakora ng'aki egokora ereplace baria bagokora ki? Bakogenda. Okay. Onye bagokwa 1000, goika erigie namna, bago estimate that every year, a thousand will die, and therefore every year goika ba replace teachers by 1000 number. Alright. Egento kwabekire buya ng'a aba bakoba replaced tari part of ye chi bari chiri busano bakorikwa. Yes. Alright. Ekero eserikari ebegete budget ng'a ase kera omwaka abarimu bakorikwa ne chiribu isano against abarimu chiribu chimia isato tayari banyorire training lakini bare jobless abange babo bagotegererete ase obotuko bwa rero. Timanyeti nki kware kobatebia. Gento ekemo, training ya abalimu etakeire koba on market, market available, yaani jobs available. Buna nkorete planning and economics of education, ntotakeire gokora projection ya abalimu baganeiri as of this period. Ng'onye ndiri bono tokoigora opportunity to do that. Abalimu ekero togotrain 300,000 per year, twamanya konyora only 5000 bakoba absorbed by Teachers Service Commission. Private schools nchire oo, and we want to thank the private schools owners ase egasi engiya bagokora, they complement the ministry, I mean the government ase oko recruitment gose employment ya abalimu. Private schools take a chunk of abalimu aba. Namba ibere there are also some other organizations chigokonya ase okona ko koabsorb abana aba na gokora egasi bagenderete konya. However, eproblem tobwate ya unemployment iga ere nene sana ase Kenya, not only in teaching profession, in every sector of the country. Yes. Egento toraganie neke nkeri ng'aki in future we have to change the system togo produce our teachers. In developed nations, mwalimu tori korwa high school ogende onyore bachelor's degree ochake gosoma. Igo okorwa high school ogende to the university okore bachelor of arts or any other course for one year or two omanye kobu oqualify gochia gosomia. By the time ogokora bachelor's in arts, somehow abande banyorire chigasi bachire, somehow abande badropire. In the process abanto bagochi gotigara na abake, abwo bagochi ko qualify, bakonyora chigasi at the end of it. Igo the government of Kenya in future, goika eche go think on that line. Alright, alright. Eh, gwakwanire ring'ana ye chisukuru chi'abanyene chigokonya eserekari ase koabsorb abarimu buna aba eh, naboigo nonye go decongest chisukuru chi'eserekari ekiagera abana na abange bare ase Kenya eye. Lakini ekero tokorigereria CBC position ya omowaziri bwe chisemi Professor George Magoha buna bono ase amang'ana ya junior secondaries, iga abatebi ng'a onye esukuru y'abanyene getagete koagacha junior secondary, Teki eria yagachire kina gosira nkoiyo tokobaa buna eserekari intwe ebusiness yaito ne chisukuru chie eserekari do you think eyio nere fair? Gwaye koba fair, ekero gwachaka esukuru, ore gwachaka buna your own entity, enchera okonye manage, government nigo get in erete abaaria bachie ko manage, Terikoreta auditors bache komanya nki ogokora in the school. Naki oroche egovernment erarue chibesa to such private schools bachie ko run their their personal entities. For example, eratoka esukuru yabeire closed, ne egovernment yabaire chibesa, what happens? You see that? What the private schools chigocha gokora, I think nogotwara partnership with the universities. The universities chirore ng'aki chigokora chigo partner with these private schools, abana barwa direct bagenda to the so universities. Gose korigereria currently, private universities nkoa funded by the government. But tari ng'a ebago fund the private universities, igo bago fund the children batakeire koba in public universities ase eng'encho space etaiyo, bairwe to private schools baakanerwa. Yaani buna bono oraakanerwe, omenye to a hostel in a hostel, egovernment ekogoakanera, it's a private hostel lakini goakanerwe omenye ime, it's the same. But rende in primary schools gose secondary schools, private schools, whereas tomaete ng'a private entrepreneurs mbanyora challenges during covid 19, some of them bagasieka chisukuru, some of them mbabwate chibesa bakoakana nonye na abalimu. In future there should be a system egovernment ebwenerete ko korigia babae kind of a loan. Yaba ne eloan, omonto akogenda oegwa, oirania. But you know ase ase chibenki nchiroo. So private schools can go for loans from the banks. They are allowed. Yeah. Alright, lakini ase bono igo mbabwate obosibore bwa okoagacha junior secondaries. Igo babwate obosibore sana naende gotagete obe encourage aba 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 baria abanyene chisukuru ase Kisii county. Onye kobwate chinguru, agache ebirasi bia CBC Junior Secondary School, ntobaganeti ntobiganeti. Yes. Okay. Ah, ntete tosuke korwa ase eng'ana eye ya CBC lakini eh, twabeire koba tokobwatia ng'aki eh, amatemo agocha korwa aya CBC especially aborokigwa aba batayari bare ase esystem, aba bagochi gokora their final test eh, December, gete bakorera ng'a amatemo mara kabere iga, eh, yarenge is it 20 20 percent something like that. Timanyeti naende buna bakoigora iga ngokora bare another 20 percent, timanyeti ekero okorigereria dynamics, amatemo ebi akoba downloaded ase esukuru, ebinto mbire okonyora biganeiri tofauti tofauti depending ase omonto are. Maybe what is the the quality yokobasesia ase CBC ekero okonyarigereria? Number one, in CBC ntori korigereria quality. Basically we are calling, we are looking at the competences. Ontegerere, competences. That's why from standard grade, grade 4, grade, grade 5, grade 6, and you know that's where now they, they do the assessments tests echigokwana. Chigo chikobae nebanya 20% up to 60%. Grade 6 nabo bagocha gokora the final exam. Kigochi gokana 40%. Igo tindochi ng'a in CBC, the aim ya introduce CBC was not all about performance. It was all about competences and there are seven competences omonto agwenerete korigereria. So if you are able to get those competences through these assessments, then we have achieved. Gocha korigereria enchera abana bakomakerigwa, tikwana korora ogoteba ng'a you are 100% or position one or whatever in CBC. No. They, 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 are, they are assessed differently. Which is in order because that is the system and that's the way you have it designed. Right. Ekero okorigereria amagani aya in terms for example ya ebitabu eh, kwanyora gose na egetabu gete rero nkorora onye na e textbook, abana bakorika ime, iga emineti ng'a naye bakobwata abana babere, oyo okoruma aye iga emineti naende ogocha komogorera egetabu ekenyia and such things like that. Ekero abande bakorigereria barore ng'a okay, egento eke igo kere geared kobenefit abanto gete. Abanto barenge magega ya ogodesign egento eke mbaroche obuya gete buna bono abanto baria bakorosia ebitabu, ng'a riria chikateli yanyara koba kegocha emenene. Cartels tari chiria chigo design ecurriculum. Ecurriculum ekoba designed by KICD, Alright. Kenya Institute of Curriculum Development. Chikateli chiria chikora chiko- Chikateli- chigwa- chigokora emeremo na KICD. Chikateli inye chikare gokora igo, Ehe. once again, Yes. tiga reiterate what I said. Eyio it is immoral. That means that's an illegality. Ideally, abanto bakorete curriculum, mbamanyete the meaning of and how to design a curriculum. Igo omonto okorete curriculum achie gotegemea ekateri amanye ko design ecurriculum, then he's in the wrong profession. Igo ekero bare ko design this curriculum, mbamanyete the reasoning behind it. What I've talked about competencies. Ekero bakorika ase egetabu perhaps there is some competence babwene batagete go assess in it. Namba ibere, as a parent, kabe ready to spend. Ntomanyete ng'a you have challenges, but kabe ready to spend. Ekwende nere eria kwaigwete adage, the common adage egokwana ng'a if you want if you realize that education is expensive, try, try ignorance. And ignorance is more expensive than education. Yes. Igo nagoteba ng'a support the system because that's where we are. Alright. Ekero twarenge gokina, omanyete ntwagokora twarenge handworks, twagochecheria kwanyora kwarosia nonya na ekeburugo, kwarosia nonya na omonyoncho kwaira esukuru, kwachia kobekerwa marks. Were we complaining? Igo let us be ready to support the system Okay. for that is where we are now. Right. Ah, ekero okobwate boigo amang'ana agendererete ase siasa, abarai mbare tayari barobwo batebire ng'a intwe tokoira serikali, egento eke tokogiaka isiko mapema saa kumi na moja mambia, timaeti omoroberi oyio igo ore ase amabera ya ng'a ogochia koba omorai bwense next. Obuya gwakwana, gwakwana igoro ya siasa. Siasa, gose konyara ebe part of the education, igo bono nabo yaera. But talking ngokwana bare. But ereality neri ng'a esystem teri ase amabera ye ye leader. You tell me, by the time togoika ekwerende election yaerire, grade six ngosoere. How are you going to undo everything to PP1? You tell me. Those are just talks. Those are not talks, but those are things that are aimed at gotebia abanto, kobatebia ase chinsa echi ng'aki mbwenerete korwa chikura. I'm not supporting anybody ase politics. I'm a neutral ekiagera inche am an educationist, not a politician. But remember, politics should not be allowed to derail the education system. However, politicians goika bagwake na educationist. Igo nare goteba iga, system igere professionally designed. It's not politically designed, but it requires political support. Alright. Igo nagoteba ng'a Mm. all politicians base gotumeka chingaki echi ase eng'encho bata bago drum support for politics or Mm. chiposition, Mm. let us be real. Tiga to support the system because I've told you 844 is overdue, Mm. long overdue. Mm. 30 years instead of 10 years maximum, 20 years above. Igo ntogania tosoe gotebia abanto ebinto bitaiyo. Alright. Eki nkeiyo. Alright. Alright. Basi bono mwanchi botegererete okoribeka naye okwana muna into igaa muna kwabwatire chinkwana echi ebirengererio biao mbire biebie obigonye kobwata okoboria nabo okonyara koba gokobeka goetera ase chinamba chiane iga iga ase studio chire 0704 102 102 0785 102 102 sms line yani gere 0706 102 102 onyare koba gokwana buna intwe iga iga ekero tore amo na Professor Henry Ondere omonyakerogo bw'ebodi ye chisemi ase ecounty ya Kisii lakini emaiga tu yokorwa kiandekiwa. Enyagetari ya Bosongo egotoka ase junction y'ebara ya. Right ase ng'e gwebirengererio bia omwanchi omotegereri buna radio hilo ii tata Bwairire buya. Batachire chinsemo chia gochira ase egetoro na egesi kia bagotoka. Egesi geterera. Igo mbabwatete buya mono omogeni oyio. Riswali riane igo riarenge ase ensemo eye ya Sipia. Ntobwate abana aba iga ba grade six abwo bagochia gokora amatemo aa December. Naende nabwo nkagerete bono abana babekeire ebirengererio bire mono goetania. Abana mbare ororo aba ba standard eight amo na standard seven. Amatemo abo nkaete ng'a nabo batang'aine ase ogochia gokora motwe aba bande bamakoruma yabo bachie gokora December. Bono abana aba amatemo aya abaya bono bagocha gokora aba ba standard eight na standard seven eye. Ensemo eye babarire nereria eye ase engencho tindi korora ng'a barabwo ngokwanerwa bare mono buna abana aba iga ba grade six bakokwanerwa mono. Bono ensemo yabo ase aba iga bande eight and seven nsemo ki eye babekire ekero aba iga ba standard six batang'anire koegwa first priority. Alright. Alright. Asante sana. Asante sana. Boniface kuri chisemo chiri che geterera ase eng'encho ye riborio. Buna Radio Hello. Aro Radio Funo. Hello. Surprise bwairire buya nomogeni. Bwairire buya na Angeline bono. Ee nere oyio. Yes Angeline. Inche natake koboria riswali korwa riria ritang'ani ase ogochora chisukuru. Inki gekogera okonyora esukuru buna bono Kisii County, omwana ogokora korwa oo buna oyo o standard eight, omwana obwate amarks gose 340 orangerigwe national. Lakini bono togochaka Nyamira okonyora omwana kare bwate amarks 340 ayio omwana orangerigwe Egisura County. Okonyora yaani abana okonyora iga Nyamira abana bakorete buya chisukari amarks abo, kwamanya konyora bakorangerigwa chisukuru inche inche lakini korwa Kisii County okonyora abana bakorangerigwa chisukuru chinene na amarks amake. Alright. Naende nkoboria iga ase CPC. Bono omoroberi oyo igo CPC intwe toroche ng'a oyo negento ki'omonto arosetie eproject gete, ekiagera ekero tokorora nonya namang'ana y'ebitabu ebi iga abana bakoegwa, etogotebigwa esukuru buna egetabu gekomachani kegokira iga, nigo okorikerwa. Taiyo okoenda kogora. Igo bono okwamba korora ng'a CBC iga nomonto bono ochagete nomonto oeire etenda achake buna bono abanto aba iga bakorachaka nonya Safaricom ng'a epreschool. Bono nabo okorora inche ndoche ng'a Kenya eye iga yaito batobeke boronge ng'a CBC eye bono ngai egotoira gochia eke negento bono omonto aetwe etenda akore gose ng'aki. Alright. Eeh bono. Asante sana Angeline. Buna Radio Hela. Rob Bright. Ee tata. Bwairire buya nomogeni. Bwairire buya. Nere nobori bwenya koruta onde. Ehe. Kambuya mono kende kwaretire omogeni. Ande atweresire. Ande ake riswali riane ndabori inche ng'a. Goteba ng'a ekero omwana aikire class four. Tokonyara komo transfer to other school. Ase engencho oberire registered. But naende ekere ng'a abande mbaro bagocha ba transfer abana. Igo egento eke ne ekiomaene. Egento kende, amang'ana CBC eye ndoche yakonyire abana, ase engencho omwana ore grade three iga amoete egesungu, akoboria ng'a uses of water. Eyio tware gosoma tore class six. Okay. Inche ndoche ng'a mbuya ere mbuya mono. Alright. Asante sana, asante sana. Abwo kwanyorire candidate prof eh, wakire kura CBC agoteba ng'a imesaidia. Sawa sawa. Buna rende ela. Okay, kidogo yachire kibwate omochando temango naende onyare koba kogowaka 0704 102 102 0785 102 102 gosanga chinkwana amo naintwe igaa buna radio hela. Hello. Hello. Aro radio buna Ee, naki bwairire Proprite? bwairire buya madam. Inche riswali riane nare koboria ng'aki? Ee. Abana aba nabagakora eki baeta banyora amarks ribibi gochia igoro? Ehe. Inche nkoigwa buna equity nkoirera abana rende bono eratoke abana abaetire abange. Nkonyora bare chiribibiti abana abange ngocha yabaira bonsi. Okay, ng'aki okorokwa madam? Hello. Okay, sawa sawa. Asante sana ase eng'encho ye ribori eri boigo eserekari ngete nebwate Moroberi okorokwa ng'a Elimu Scholarship nkaete ng'a prof nabo okonyara koba gokonyokwanera boigo gose ngoikera ore abana baria babwate okogania naboigo bakonyara koba bagoeta amatebo. Nyora boigo nabo okondikera sms goetera 0706 102 102 naboigo aria ase omotandao YouTube naro nabo okonyara koba gokondikera eyemo ase emo lakini ase bono titogorakoira goika Fuga Grounds Limited. Inee! Nomanyete buna ekampuni ya Fuga Limited yachire boyia erio koeneke buna ngokoera obokoreri boikeranu? Ekampani eye ya Fuga Limited nigo yamentire nonya ne chinsagia chiaye. Ebinto bakoonia nabirobio biamentekanire. Nkoonia bare chiadhesive chia ceramic na granite, waterproof, glass putty chia premium na regular. Ebinto ebio nigo bigotoka ase chiduka chikobwatia. Ime y'omochie o Kisii, Jimfix General Supplies na Gesa Hardware Limited, Keroka, Farm Hardware na Unit Hardware, Nyamira boigo ngotoka ere ime ya Nyamira Tiles. Ase amange, twakere esimi ase enamba ekobwatia, 07. 01100250. Gose nabo ogotwakera ase chinamba chikobwatia. 0703552518 Fuga Limited, ase okonyora ebinto bie quality engiya naende ase rigori ria mobuko. Motigererete Radio Vuna 102.0 FM. Norigetie oboraro ase rigori ria mobuko. Wima Electricals and Electronics nigo togokwarigania ase obooni bw'ebinto bikobwatia ase rigori ri'emoboko. Nkone tore chitibi, chidecoder, chiirio, TV wall mounts, chiufa chie chiredio, chibirika chi'estima, room heaters, TV guards, fridge guards, iron boxes, Ntobwate chi blow dryers, shaving machines, yaani chimashini chikogingera, wall brackets, chandaria floodlights, ebirobo, cable controllers, showers, switches, sockets, contact glue, tangent glue, double poles, circuit breakers, flexible conduits. Ntobwate consumer units, panel lights, down lighters, solar panels yaani chisolar chiria chigotumeka omogaso, charger controllers, inverters, change over switches. Electronics ase okonyora obogonia bw'ebinto ase rigori rie risamora. Right, asante sana, asante sana mwenje ngotegere kero chiatigire chidaka isano na isato chioka gakoroka chinsinye. Echebono botuko ase omoroberi bw'abarai na amagenderero togente gosanga nere Professor Henry Ondere omonyakerogo bwe bodi chisemi ase county ya Kisii Andeke Prof Eh, orakondera muna muna gwatekera gwatekera mwenche bakobora Gabu Boniface nere geterera korwa ribochura igo korengana na enchera abwatiri iga aroche ng'a serikali mono iga gokwanera aborokigwa ba grade 6 Korende mbare abande bare kirasi isano na ibere naboigo mbare ba eight boigo bagochia gokora amatemo December, okorora ng'a nigo babegeti ase eraini. Mbuya mono Boniface ase riswali. Nare gokoinyora iga, grade six esystem enyia, CBC ne esystem enyia, 844 ne esystem enkoro. Iga ekero agokwana esystem enyia abanto mba understand korwa omochakano nki CBC, goika tonya koba tokobainyoria engaki ase engaki nki CBC nki grade six. Timineti ng'a igo toko emphasize in grade six more than grade seven and eight, standard seven and eight. Alright. Igo tware gokomanyia ng'aki abana bonsi, igo tobwate ebirengererio igoro yabo enchera eyemo. Totatiga CBC toganetie abanto banye understand mono baria baranyare konye support ba understand meaning ya CBC. Alright. Actually waziri nateba ng'a nonye amatemo aba aba ba class eight bagochia gokora December, nariganirie kera egento nkere tayari. Yes. Igo serikali teranyara koba gekogombia. Alright, Angeline, buna amachire kokora obotuki bwaye, Nyamira abana okonyora babwate amarks arwe example 340 still banyora ribaga ase national schools, mbari konyora ribaga ase national schools lakini Kisii yatoka abana bakonyora ribaga ase chisukuru chingiya. Angeline, Angeline, koranche onye kwaroche ekesi kia omwana oyomo Kisii, onyorete 340 marks akairwa national school, oyo Nyamira tairwa, Eyio temineti ng'a abana ba Kisii bakoirwa national schools abanyamira mbari koirwa. Nabatebie from the beginning, selection ya form one ikere very fair. Onye omwana oyomo omochaneti akanyora egrade kenga buna eki akairwa, that was an isolated case. Egovernment tebwati ng'a county gete egwe I mean government eri biased. Ecounty gete egusu national spaces than the other county. Mm. Chionsi chire the same. Okay. Igo, omwana ore Nyamira na oyore Kisii na oyomo. Alright. Igo selection teri gokorwa county Yeah, level. no, no, no. Alright. Okay, ketenchelen erio onye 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 ogokwana igoro ya county, Mm. nabatebi korwa the beginning iga aria igoro ng'a ntobwate affirmative action. Ase ecounty buna North Eastern, Wajir, Mandera, ase abana bagokora under very difficult circumstances. Nabatebi ng'a oria ere affirmative action nere, ekogera kera omwana anyore space korwa every county ase national school. Lakini tari Nyamira and Kisii. Alright. No. Okay. Eh, nabo nere naende eke nekerengererio kia abanto abange narakobori bori eri prof. Eh, CBC bado bande nabo baroche ng'a Oyo nomoroberio orengete kobeka chibesa omobuko ase abanto gete. Ntagete momanye iga, ekero esystem egochenjia, you can interpret it in the way you want. Ekero 844 yachete, same thing happened. Nkwaroche batebete ng'a Nyayo, oyetagete, achie gopromote abanto basoka, but 844, Nyayo yare gopromote. It promoted everyone in the country. Iga ase bono, ase eng'encho totararora esystem ase eroche, still togenderete konyegenderia mpaka kaye egocha goika eko ecycle ekoera, aria abanto bagocha go appreciate. But ase bono, nabo okonye-interpret in the way you want. But nare kobakania, mobase konye-interpret enchera eywo buna eywo yanye-interpretiri ng'a, na eya omonto. Yes. Nabatebi ng'a Kenya Institute of Curriculum Development, KICD. Nere egodevelop ecurriculum. Ecurriculum etari omonto oyomo okonyedevelop in that KICD. KICD is an institution. Institution naki erabe egento kia omonto oyomo. I don't believe it and I will never believe it. Alright. Okay. Lakini kogoteba ng'a ogoteba ng'a toma chibesa chigotomwa mpaka Nairobi abwo nigo ekobitabu bigochi gotoka. Tindamanya getabu eke gekogugwa Nairobi, bono nakeigure. Yes. Karanche aise konyora enamuna antebie, na inche nabo ndakebwatie inche komanya ng'ai gekorwa Nairobi. Because it's my first time gokeigwa egetabu eke. Okay, sawa sawa. Igo Angeline torikere SMS 0706102102 Prof ataranyara koba gakoruga rinde tomanya ng'a egetabu eki ekero kegotoka Nairobi naende koigwa ne chiribu bire gekoonigwa ngere ki ekio. Eki ne ekia grade kere ki eke. Alright. Yes. Okay. Naende etitle nereri. Naende who, who is the author? Neki omonto gose ne KICD, I mean KLB gose KI. You know those Alright. printers. Alright, alright. Eh, bori bw'enyoni igoro chinsemo chiria chiatomba iga chiatomba iga are kobori ng'a nkotebeka ere gose serikali netebete ng'a mwana geke class inye tokonyara koba gokomotransfer gochia ase esukuru ende. Lakini nabo aroche transfer ngokorwa chire noo beyond class four. That's normal. Ideally ekero omwana ekire standard four, I mean grade four, nkoegwa are pin number eria, enamba nere batebete ng'a individualized number. Omwana akoegwa enamba eyio nere akoenda nero mpaka kaye university. Bono ekero ogochenjia, there must be a system ng'a naki okonyechenjia. Tokoimokia omwana buna konya gwakamoimokirie. korwa sukuru A kwamoira sukuru B. Eise koba ng'a you have to transfer omwana oyo, goika oete ase sub county director bwe chisemi akoe an okay, asaini echikwe enable eministry echigochenchia NEMIS number ya omwana oria. Okay. Oise komochenchia enamba eria, egotigara ase esukuru eria. capitation chibesa chiria chigotomwa gochia ase chisukuru, chibesa chiaye still chikoenda ase esukuru eria ase arenge standard four, I mean grade four. Bono ekero okomochenji chigochi gochenjiwa, bono gochire ko reflect ng'a ochire esukuru eng'ao. Igo it's not unusual gochenjia at class four, lakini noike ochencherwe na omoroberio. Okay. Naende tari kera oyomo ogochia gochenchia, circumstances nkoba chire established. Nki kiagera otagete gochenchia omwana oyo. Omwana oyo perhaps iga are omorwaire otagete komochenchia korwa eboarding to a pri- I mean a public day school. Nchera teiyo oramohold in that school, ekiagera that's life Alright. and the health of the child. Igo circumstances nkomata chire. Togoteba ng'a mwana tago transfer at all. Even at the university bono iga, we do transfers. Igo grade 4 nabo ago transfer lakini goika esystem ebwatiwe. Okay, alright. Eh, naro boriga ribori igoro yogosira abana bare babwate okogania ase okobaa chischolarship, nimanyete eserekari nebwate omoroberio okorokwa ng'a elimu, nabo igo ensemo ye chibenki chinde nchibwate emeroberio ao ao maybe from your assessment abana aba ngocha bare bakonyeka. Ah, first of all, ecriteria nkero bagotumeka ase ogo assess ng'a mwana ki ogo qualify for what sponsorship. Abanto na abange bago sponsor, organisation echinyinge chigo sponsor, elimu scholarship na eye government, go sponsor ere abana sana, naende ekero chiministry ekorangeria eko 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 egosaba epresident yaloa chibesa echi chigotumeka abana bachigotumeka. Namba ibere ntobwate chibenki like Equity, the wings to fly, ntobwate even Cooperative Bank, nere nebwate omoroberio, ntobwate other banks nachio chibwate ebinto buna ebio, ntobwate various organisations, chire international organisations, local organisations, ntobwate individuals baria bakwenyara, omonto okwenyara oteba ng'a tiga asapoti omwana. Ntobwate this what do you call the foundations, echia abanto bakorosia buna bono iga iga in Kisii, goika tonyore orase konyora onde foundation kero, gose ngocha konyerosia. Egento buna ekio ngegokonya abana, but there must be a criteria, tari kera oyomo okonyora five 400 marks, ogochi konyora ekwerende support. Ecriteria ekemo, omwana oyo nabo akonyora tabwati baibori, is an orphan, gose abwate omoibori oyomo, gose tabwati bonsi. Eria kabere, ebackground check ngokorwa ere, korora ng'a omwana oyo ebackground yaye nereri, oyo omo ebe na omoibori ebe na eguardian, nkwenyara are. Naende information eyio teri ng'a ekoruegwa ase ekaratasi, buna okoruerwa ase ekaratasi, ngocha bare mpaka enka, bacha gocheck the truth about it. Aba abarai mbare ba ekenyoro buna bono echief, assistant chief, elders, clan elders, nkoborigwa bare ba give the information about you. Igo togochi ko give wrong information o expect onyore egento nka buna ekio. Alright. Naende tetakeiri ochake korigia sponsorship of this kind, naye gokwenyara buna omoibori, tigera ango omwana oria otari kwenyara, anyore enafasi eyio achi gokonyera. Alright. Okay. Muna bono elimu scholarship ng'aki bako ng'aki bagocha ba access information eye abaibori bande maybe bamanyete. Elimu scholarship buna bono tindi sure ekiagera that is a ministry thing but what happens esukuru yasarwa abalimu nkorika bare the needy cases batoma gochia ase sub county directors of education. Bono ekero kera ecounty ekorua their reports about needy cases, okonyora bare bono buna intwe tobwate 11 sub counties, kera esub county ngo submit ere amarieta ya abana baria ba needed. Namba ibere, nkorangeria bare applications korwa ase oyore in need. Okay. Bono chiapplication chiria bago submit, ekero bakorire assessment banyorire ng'a abana aba mbare qualified for that, bamanya korwa recommendation. Okay. County Education Board yamanya koreterwa ya certify baria bakwenyara I mean batari kwenyara ba give recommendation to the ministry yagera bachia koegwa escholarship. Okay. Alright, asante sana. Ande ake ekero ntagete tonyare koba togokorera kora chinkwana echi ase eng'encho chinsa chiachire lakini eh, ndigereri igati echi sms chigocha igaa korwa chisemi chiria chia riria Henry korwa Ribogita sawa sawa narorire ebirengererio biao okay tetukorigereria ande ake baria babwate amaborio igoro y'enkwana eye twabwate sawa sawa tindacheki iga ng'a chijumbe chiria naro chiarenge na amaborio lakini chiaburukanire na echinde igaa right totochikorora sorting kidogo erinde nyare koba nkorora ng'a zilikuwa gani gati baria bakondikera goetera 0706102102 okay sawa sawa acha ntakuwa naangalia buya maya koyochirigereria erinde nyare koba ngochisoma chiujumbe echio lakini eh, prof ekero togokorera chinkwana echi eh, echisa ecircular nere yatomwa I don't remember exactly ndi. gochia ase sub-county education directors, county education directors, igoro ya ogokora omoonchori ase chibodi echi chisukuru. Timaeti obeke buya omotegereria anyare koba gakomanya buya ng'a maonchorori ki aya amayia ewizara eye chisemete togokora ase oboteneneri bwe chisukuru in terms of boards. Board of management, buna ng'aki bagochorwa, criteria ki kegotumeka, Yes. igo kere enshrined in the Basic Education Act, oise gosoma section 54 to 59, nabo okwa understand ng'a naki boards of management chigochorwa. Alright. Eka ecircular eyio nero ntaramanya neri ogokwana lakini twakorire obochori. Okay. Twakora obochori, chiboard nchiaera, omotienyi oyo oerete, ewiki eye tarehe nane, I mean next week on Thursday, go approve tore, abaria bachoretwe, baegwe amarube. Alright. Igo twatumegete criteria, eria kere in the Basic Education Act, kobachora. Onye kogotaka nabo ngogotebia ecriteria ekio, ntobwate eight panelists, abwo bare chief, area chief ase esukuru ere, MP, MCA, omwalimu nere secretary, sub county director nere chair, county education board representative, the sponsor if any, representative, and then the parents association representative, abanto eight. Bagoikaransa baba chaired by the sub county director on behalf of the county education board. Bachora abanto of credibility. Omonto ogochi koba eboard member form goika atware egrade ya form four Alright. and above. Ogochi koba secondary school board chair goika atware edegree korwa e university recognized in Kenya. Okay. Oyokoba echairman ye primary school goika atware edegree I mean ediploma and above. Alright. Oyokoba echairman ye eTTC like enyenya bono tobwate ase Kisii county goika atware edegree and above. Igo kende nkeiyo gechencheti. Alright. All is the same. Alright, alright. Sawa sawa, asante sana eh, ase okonyara koba gokobeka eng'ana eyio buya erinde abategereri banyare koba bakomanya buya eh, nkaete eyio ne circular yatometwe chitariki isano eh, na nomo nomo nomoriki obotambe ase wizara ya chisemi eh, Julius Juan chitariki isano omotienyi oyo o- o- omotang'ani omwaka oyo iga 2022. Alright, ah, Eyio yare goteba ng'a tobachore, ekiagera amatuko abo bakorire ki? Alright. Aerire. Amatuko aberire. Tari ng'a ne changes chiare koba, Okay. changes nchiri ng'a tochengi korwa abakoro tobeke abayia. And I want to appeal, baria mwachorire gochia ase chiboard, mogochi konyora amarube, kemoranche genda chisukuru gochi gokora egasi for the interest ya omwana, tiga esukuru for your personal interest. Okay. Alright, ah, Prof ekero togokorera chinkwana echi eh, rero ne chitariki ibere omotienyi oyo iga okane eh, omwaka chitari rituko buna eri iga chitariki chitariki buna echia rero omwaka bwa chirubere na ikomi na isano, nario obosagani bwakoretwe aria ase university ya Garissa, aborokigwa emiemo emerongo ene na batano na babere bakanyara koba bagokwa, timaeti okwanire boigo on that at the same time okwanire oborendi ase chisukuru ekero togokora. Bono ntagete goteba pole sana ase incident eria yabete ase Garissa University, ekiagera eri na obotutukanu obobe gosaria abana obogima, abaa abalimu obogima, bare innocent. Naende nare gosaba oborendi bobe obokong'u ase chi institution chionsi, tari chiuniversity chioka, Yes. mpaka ase chisecondary and primary schools. Timoranche ekero mokobeka abanto bakoba abarendi ase egeita, beka anga abanto bare qualified, tiga korigia ng'a oyo omo- momura ominto oyo omo buna bono chibori chiabanwe momura ominto okwamobeka egeita iga otamanyeti kende gionsi. Rigia ange a firm credibility, a security firm, obeke ase chisukuru namba ibere. Kemoranche ntomanyete ng'a it's expensive, lakini gotwara eCCTV na egento kia eng'encho sana because ngokonya chire ase amang'ana a security. Ekero CCTV ero, nkonyara ore kobwatia ng'a aywo obokong'u ki ng'a bwatoka korwa obotutukanu. Mpaka obokong'u bonga buna obwo bwacha gotoka ase institution. Alright. Lakini nare gosaba ng'aki ase university chionsi pi chia Kenya, moranche mobase ko relax amang'ana security, ekiagera rende Alshabab inche nagosira Alright. nero. Alright. Lakini rende tware gosaba naende iga, ase chiuniversity there must be changes in the way things are happening. Namba eyemo etobwate around 72 universities both private and public universities. Yes. Lakini nare gosaba ng'aki chiuniversity ne chinyinge mono ase economy buna ya Kenya. Ase korigereria chinde enchera chikoba run, chikoba run buna chi chicollege. Tware gocha ko reduce chiuniversity chibe nke igo, some of the universities chire bo currently existing, bo chikoba chi institutions, I mean what do you call them, institution, institutes gose colleges, chiko specialize in a particular skill. Naende ep- eskill eyio ebe neri ere needed. Naende totware ntwaroche econstitution egoteba ng'a kera university etoke kera ecounty, yaani university etwa etoke kera ecounty. That may not be the case. Lakini riria twagoteba ng'aki every county analysis ekorwe emanywe the skills gap, skills ki chiborete in Kisii. Onye togo establish an institution, to establish an institution ego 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 train abanto igoro ya eskill eyio particular in that county. Alright. Right. Asante sana Prof ase enchera ya bene kegima ase obotuko bwa rero ase eng'encho yokonyora ribaga riogocha gokwana nomogusii igoro y'amang'ana ye chisemi kwe ribaga ndake orwe enkwana yago y'omoerio ekero togotabokia chinkwana echi. Bono ntete goakera ng'a estudio ng'a mbuya mono, aye omorari ase okong'a ribaga gokwana abanto baito, abanto baito ase Kisii county na abanto banchete chisemi. Na chisemi inche tochibwate ase ecounty, na endonge I want to thank you ase ogonsupport na gosupport ecounty education board enchera tokomanage I mean our institutions. Nare kobasaba, togenderere na omoroberi oyio. Ogosupport chisukuru chiaito, to develop schools at the moment, ekiagera efuture neche kogania those schools chire developed, onye ntogochi develop now, there will be no future. Inche nare kobasaba tobwaterane, to develop schools where we can. Alright. Right. Asante. Asante sana basi buri mwanchi butigiri yabere Professor Henry Onderi menyekero gwe bodi echisemi ase county ya Kisii twasangire chinkwana ase obotuko bwa rero ande akonye goikiera gati chinkwana echio nabo ogochinyora aria ase omotandao YouTube Vuna TV eso aria onyare koba gokorigereria enkwana eyio buna yarenge korwa abwo omochakano eh, goika buna twanyarire koba tokonyetabokia ase bono ekero ngokoira goika wananchi guest rooms inyore ng'a bado omoroberi bwa obarai namagenderero nogendererete Goika chinsa isano nemo chi'obotuko gatindoke brrr bright. Mbuya mono sana ase amarieta, inche nomogaka Thomas.